Hello. Marky just got her. Just did what? Just got her. Why was she imported? She... Mas não tinha que deixar uma na água, né? A cebola para tirar o. Ó, oh, cara, aqui tem carne crua ainda. Linda. É tão grande. Sabe o que me disse minha irmã Raquel? Sim. Me disse já que o presidente Chávez, antes dele, de, tu sabes, quando estava também na presidência, tu sabes de Chávez, não? Sim, de, é o presidente de Venezuela. Ele disse que ele maldijo. A los judíos, a la nación judía tres veces. Pero esos son los comunistas, son así mismos. Mãe, e essa salada de cebola, mãe? Mas olha que gostoso. Não vou dar ideia. A Linda que fez tudo. É mesmo? Ela já sabe fazer então? Ah, então todo dia lá em casa vai ter que ter. A Linda que fez ontem. Lá em casa todo dia vai ter que ter isso aí. Olha só, cara, linda. Viu, dona Linda? E esses plátanos aí, como é que, quando que vão bater no fogão? Eu não sei que também guardou. Ou na frigideira? O que, John? Esses plátanos verdes, hein? Tem que fazer na frigideira. Ah, é, eu não sei fazer isso. Fica bem gostoso. E não, que me devolve. Eu não sei fazer. Salada de feijão cavalo. Meu Deus, no mãe, mas nem pinhão, o que falta aqui. Eu caça e pesca que eu montei. Não é só lá em. Eu estou dizendo que eu não sei. Assim, eu não sei que a presidenta do Brasil ha sido pata. Sim, pata. Uma patona mesmo. Mas viu, mãe, o que falta aqui é pinhão e feijão cavalo, né, mãe? O que falta mais vinagre. Hein, mãe, e pinhão? Pinhão? Ah, é época de pinhão agora no Brasil. É época, né? Devia ter tirado já. Yes. O pessoal me fala mesmo que é época de pinhão. É, eu tinha tirado, mas coloquei de volta. Essa salada. Uhum. Muito bom. Que é o A presidente do Brasil, ele viene. Sim, isso, isso. Sim, isso. Tem uma hija, parece. Agora ela vai se mudar para Cuba, ela vai ter que pegar a bagagem dela aí, ó. Via Cuba! É mesmo? Ou Rosa? Venezuela, um mãe, pouco. Sabe que quem que vai ganhar? É tipo de Fidel, tipo que estava aí, ela estuvo aí, dois anos. E ela vai ver que lá entrenados. É igual que lá Hillary Clinton. Nossa. Essa também vai ser entrenada. Eu estava lendo um livro que eu tenho de los Illuminati. Ah. Ahí está diciendo cuando ella fue entrenada y todo. Dios me libre. ¿No? Igualmente el Obama. Sí. No es lo que. Entrenada en el comunismo. No, el final, Obama. El que entrenó a Obama fue los musulmanes, sí. Obama de su es la parte de musulmanes comunista. Aquí está cheio de muçulmanos, né, Maria? Está cheio. Uhum. Gelo, gelo. Podre, nunca teve tanto muçulmano aqui, muçulmano. Como é que é? Muçulmano? Yo estaba oyendo las noticias de Europa el otro día en un canal que coge de Europa y ahí está hablando un musulmán diciendo que ellos están preocupados si es que gana Trump. Ah, sí, están preocupados. Ajá. Mas viu, Madonna Maria e el alcalde de Londres é o primeiro muçulmano. Primeiro estado, de verdade. Três, R1. Oh, yeah. O primeiro muçulmano prefeito de Londres ganhou dois dias atrás. Muito sal, muito sal. O que você da Maria? É que já tem um pouco de sal. Imagínate que em Bélgica, Bélgica diz que está cheia de muçulmanos e que aí é onde fazem as bombas. Em Bélgica? Em Bélgica, em Bélgica. Que vergonha. Não está muito salgado, linda? Um país que era de primeiro mundo. Está bom. Tá bem? Tá bom. Virou vassoura. Mãe, mas você vai ficar misturando com esse negócio? Põe na tua mão aí. Ah, ok, a mão está suja, mas vai. Está suja, né? Vamos ver. Dona Maria quer apimentar também? Oi, Maria. Sabe, cebola é uma beleza. Querem mais? Ah? Não, está bem. Querem mais, não. Até a Dona Maria gosta, né, Dona Maria? Tá bom? Olha, Dona Fausto. Já. Tá bom? Que diz você, Dom Fausto? Tá bom? Aham. Tá rico. No arroz também, né, mãe? Tá bom assim. Olha só. Minha boca é suja. Mãe, cadê o pinhão, mãe? Aqui não existe pinhão. Mãe, tem um cara que vai morar pra mim lá do Brasil. E ele vai colocar em tudo isso daí, linda. Mãe, lá de Curitiba, o cara vai mandar pra mim. Eu não quero que ninguém pinhão. Me veja, pelo amor de Deus. Olha aqui, tá eu tô filmando eu. E como tá sua irmã, Dona Rosmeri?
Gracias a Dios, hablé con él ayer, dona María. Puede ser que hoy hablamos otra vez. ¿No? Saludos, dijo, cierto. Hablamos con ella. ¿O sí? Ayer he caído. Yo decía con Karen hablando. Ah, ya. Karen hablando, voy a venir para aquí, para la cocina. Para pasear. En el celular de doña Rosmería. Voy a hablar. Oh, ya, ya, ya. Ella no va a ligar hoy. Ay, vou buscar no WhatsApp, manda. No WhatsApp, mãe. No WhatsApp. Eu vou buscar meu teléfono, que ela pode estar chamando até. E eu deixei o telefone cargando na casa. Dona Maria, você já comeu pinhão? Que é isso? Pinhão? Acierto, yo te mandé con Giovanni, olvidado de preguntarte. ¿Cómo ves? ¿Cómo es que voy a explicar o qué piñón para todos? Oh, las habas. Las habas, ¿comiste? Ah, las habas. Comí, es riquísimo. Riquísimo. Las habas son do Ecuador y el piñón es do Brasil y ellos no saben. Dona Maria, explica qué es el piñón. Es las habas. No, es piñón, piñón. Pinol, pinol. Pinhão, cheira de pinhão. Eles não sabem. Da mesma maneira que a gente não sabe o que é abas, eles não sabem o que é pinhão. Pinhão, you know what? En el, I have to show them a picture. En el estado de ellos, hay un árbol que es un árbol medio extraño que parece como un pino. Parece un pino, sí, pero crece altísimo, así para arriba y después, pum, a los lados. Oh, yeah. Y da frutos. Da frutos. Da como una. Como no es un arbolito así que tiene solo las hojitas. No, es altísimo. Sí, es bien alto. Bien alto. Crece así. Yo he visto cuando vi yo en ¿cómo llama? En el internet de Brasil. Todas las provincias, los estados de la provincia. Ahí vi ese árbol. ¿Vio? ¿Viste? Eso es. Eso es indígena de mi estado. Fala, dona Rosé. Minha senhora me abriu o telefone para ver o que eu deixei. Mas eu não tenho número da senhora. Não tem? Não. Então, esse mãe, vim aqui, aqui explicar o pinhão, mãe. Ai, como uma como, parece como uma semilla. Ó, tô chamando agora, como uma nuez aí. Outra? Tá chamando. Eles fazem sopa, fazem coisas assim, é riquíssimo. Sí. Oh, estoy llamando. Es como la fruta de pan. ¿De qué? Fruta de pan. Fruta de pan. Hay una. En Nueva York, tú has visto que están cocinando ahí unas asando unas pepitas negras. Pepas. No es negra, es café. Brown. No. Sí. Ese es fruta de pan. ¿Tú no has visto ahí en esos que saben la gente que tiene esos carritos que andan en Nueva York ahí? Oh, yeah. Y ellos están quemando ahí. Los chinos venden, pero es carísimo. ¿Sí? $5 la libra. La libra. Y, oh. Y lo mismo, vi la pitahaya aquí en los chinos. Oh, de verdad. $5 una de estas. Ayer también está carísima. Dice que no ha habido mucha pitahaya. $5 una pitahaya aquí en los chinos. ¿Pitahaya? ¿Qué es eso? Muestra de la pitahaya. ¿Cómo es? Linda, put it over here so I can show it. La roja y amarilla. La roja venden aquí en los chinos. Eso es riquísimo. Pero la amarilla es más rica. No, usted no come la roja. Sí, ¿cómo si sabe comer arroz? ¿Cómo ya dice más rica? Así me dijeron que era más rica. Eso que le digan. A ver. Tiene que probar. ¿Pusiste pitahaya? Pitahaya. What's by the way, I cracked my windshield thing. Oh, great. My windshield. I keep talking about cars all the time. What's the passcode here? Pitahaya. Deja ver, don Faso. ¿Cómo se escribe? P-I-T-A-H. Pitahaya. Vamos a ver. J-A-T-A-H. Aquí lo H-A-I-A, ¿no? Images. Ah, pero ese, qué fruto más feo, mire. Eso parece... Riquísima, es riquísima. De verdad. Es como cristales, vele. ¿Esto es? Ah, sí. Pitahaya. Eso parece como si fuera la... What's the drink that we used to drink, Linda? That fermented drink? No, esta tú te comes así, esto es como cristalito, tú coges con una cuchara y comes así. Así el crudo. Oh my god, no se echa azúcar. Ese están vendiendo aquí en los chinos. $5. Es $5 cada uno. Ajá. Deliciosa. Which one is their Wi-Fi here? Pitahaya. 9755. ¿Cómo se llama en Brasil? No sé. Eso no creo que hay en Brasil, no sé. Nunca he visto. Password. Do you know the password? No, I don't know.
Es, mira esas bolitas, pepitas chiquiticas que tiene. Es como si fuera cristal. Uh-huh. Así. No, transparente. Riquísimo, ¿eh? Bien rica. ¿Y eso es bueno para qué? Ah, mire este árbol. Buenísima para muchas cosas. Mira el árbol. Mire este árbol. Ahí tiene el árbol de la pitana. ¿Eso no hay en Brasil? Este es el árbol de la pitana. Y mira la pantalla que. Ya, pero. Ya se rompió. Ya perdió frontera. Pégale con fuerza, lo mané, porque no. No, no, más fuerza. Mira, toma eso. ¿Qué pasa? Ya se rompió. Mire, mire, es el árbol de la pitana. Ahí, ya vea. Dale así de lado, a ver. Este es el árbol de Pitahaya. Mira, ese es el árbol de Pitahaya, ve. De la rosada. Coleada, ve. Ah, mira, qué cosa, no. Ya se te rompió.